Dear Mr. Lonely, naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan nga Enso, manipod probinsya ti Cagayan. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely, dakkel ti babawik, anangisina, iti babae Adamo nga inayat ko. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Enso, dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Sara, agyamanak tasyak ti sinong batam kadagiti amin nga agar-aram kan ka. Kasla nagadumot ti agar-aram kanyak iti dayta nga imbagam. Kat no dudwa kayo lang matanapingat nga agar-aram kanyak. Ah, kasta ka di? Ket no adumat ti madamdamag ko nga crush kan ka. Kat crush dakla ang siguro. Ngam saan damat nga agar-aram. Amang ano mabainda nga agaram. Uray sak namin ididamo. Talaga ang mabainak nga agaram kan ka. Iti day ta akinapintas mo. Kasla ka babayin ti agaram. Di ka man. Isumat lang ang asan asikati nang iyawat iti surat mo kanyak idi. Tinangdanak pa'y ajay nang yawat iti surat ko kan ka. Anya? Nagswerte kamutin anak ka girlfriend ka ni Sarah, Enso? Jak nga rod naman asong batan nak. Gapo taam mo kat ado ti agkursunada ken kwa na. Gapo iti kinapintas na. Una, napintas lang aro din. Nalaimpay. Kas lang rod adakan kwa nan ti amin nagalad ti babaya sapsapulag. Idinto tasyak. Sa anak mo't analaing. Ngam? Saan ka matapaudi iti lang ah? Tilay bagbagam. Agpay so ti ibagbaga ka. Saan nakasinungbatan ni Sarah? No saan ka agwapo? Imbag man, tadamod langan oras mo kanyak. Namin ano nga awisan ka ngagbanding ta. Ngam kanayon nga awan oras mo. Pasensya ka na. Talaga nga awan oras kun makipagkita kan ka. Ado nga minti pa ka kumikumak. Kan amok nga oray si ka. Makumikom kamot iti pagadalan nyo. Wen, ngam adala ta oras ko kan ka. Ado nga minti projects mi. Diyak kahit abo mabadag iti grades ko. Iso a please, Enso. Maawatan nakmat ko ma. Saan ga masyak ti priority? Para mat lang iti masakbayan ta daytoy. Kasapulan asaya aton ta ti agadal. Nga ore awanan oras mo kanyak? Maipayan ka matlatay ti oras. Ngam saanan akas iti sigod. Tarumigrigat matan dagiti ipapaarami dagiti teachers. Ala, makamu kang rod. No dayta ti kayat mo. Inso, apay akas lang naunag ti pampanunutam. Masurunak lang kini Sarah. Tapay mat. Awanan oras na kanyak. Manmano kami matan nga kita. Tapay. Busy ka no, tado ti aramidan da. Sabali namin tinalaing. Saan da kayat abo mabati grado da? Saan akas kadata? Pasado lakit di, mayatin. Masurunakan ko hana. No kayat mo, sumurot ka kanyak intun madamdama. Tapno maliwliwa ka. Sa dino? Basta, sumurot kalatan. Dito yung matgayam ti bagbagam apapananta. Wen, kat madamdama laeng. At da umay akadwata. Asino? Namamok lang di pagadalan na pagadadalan ta. Dagita damat gayaman. Isudan dagita sumungat. Hello, guys. Hello. Agtugaw kayo, girls. Tayam mo kayo iti kadwak. Iso ni Inso. Schoolmate tayo. Inso. Iso da Alice, kan Leia. Hi, Enso. Hi, Enso. Mabit lang Tasin yasak ti waiter. Tapno maka-order kayo iti inumin nyo. Nasaya taim manugot kayo nga kikita tayo manan dito'y kantin. May mayat gayam, no dito'y tayo kantin nga kikita. Saan kat nga iti inuman? Pagkunaamot iti dayta, Alice? Nalawlawag ang makita ti rupa tayo. Ay na, nagwapo ni Enso. Nagugwapo iti aldaw ngam iti rabi. Uray si ka, napintas ka ita, ngam idi rabi.
Nanguro na, idi nabartakan. Loko kayo ah. Inso, kita ang dagiti sumungad. Dasaramat. At daupat akakadwa na. Dua lalaki, kan dua babae. Bayam latay dan. Saan mo ida pampansinan? Oo, asino dagiti kikitaan niyo? Ha? Awan. Ala, agmerienda tayo kit din. Anya ka diti kayat yo? Ibagayo lang, taugurder tayon. Sika kumati kayat ko, numabalin. Ha? Joke lang. Kita am day tangaramid mo. No siyak, awan oras mo. Ngam no iti sabali, at damat gayam oras mo. Si Kapay ti adaganas na makaungat. Kakadwak dagijay iti group project. Kalkalpas mi nagaramid iti group project mi. Kat mabisin kami. Natural, mangan kami. Sika, asino jay kadwam nga arig na subwam iti kinasweet yo? Isu ti babae nga da oras na kanyak. Anya, katanya ti kayat mo mapasama kita. Tangayawan matlangan ti oras mo kanyak. Lepasan tan ti relasyon ta. Day tala ang ti makagapu akayat mo ti makibreak. Wano, adda relasyon yon iti day dya babae. Awan pay, ngam interesado akin kwa na. Gaputad da oras na kanyak. Anya, sige, no day tati kayat mo. Makamu ka. Panawan kan. Makasangit apin manaw. Apay akas to'y matenteriknak. Kaslag babawi ak iti inaramid ko. Surutak nga ta ni Sara. Kat ibabawik ti imbagak. Ti awanan bain a babae. Ti may sa kadag iti kakadwa na idikalman ti kadwa naman dito'y kantin. Relax ka kadilaang pare. Saan ka di akinunam nag-break kayon? Iso nga ita, nawayan ang mga ramid iti kayat na. Katuray mat sika. Nawaya ka ang mga ramid iti kayat mo. Uno? Di mo ibaga nga agbabawi ka iti inaramid mo. Apay ko mga agbabawi ak. No kasta, relax ka laeng. Di ka agpungtot no makita nga adda kakuyog na. Ay na, kasla igaggagara na ti makikuyog iti na ita lalaki. No kaano ti kaadata dito'y, isumat ti kaadada. Isuda ti imuna dito Nadanon talang ida. Masurunak ang makakitkita kadakwada. Di saan mo pampansinan? Wen man laangan. Kayat ko adwa tala nga ginom. Tadta kayat ko nga ibagakan ka. Anya day ka, Enso? Agayataken ka, Alice. Agpaiso? Kunaklakit din numanhid ka. Sana makarik na. Among ka di, adamo pa ila ang makita ka. Kit agayata kun ka. No kasta, umanugot ka nga agbalin a girlfriend ko? Katun Agyaman ak no kasta, Alice. Sapay la ko ma, takanayon nga da oras mo kanyak. Siyempre mata, siyak pa'y ti ko nam. Amangan no si kati awan oras na kanya. Di kagdanag. Adda aklaan dito'y. Anytime, akasapulan na. Sigurado ka iti daytang inaramid mo? Siguro. No kasta, saan ka sigurado? Awanan ti maramidak. Nakiwin na swasa kon kini Sara. Ken nakita met. Addan sa bali akakuykuyog na. Wen, ngam kakuykuyog na laang mat. Apay, sigurado kang adda relasyon da. No talaga ka kinasaumpay nga umuna. Sinayang mo ni Sara. Huston, nalpasan. Isuasaan na kon ababalawan. Ay, tas lang amin awan panagtalkok ni Alice. Playgirl day jay. Diyak man mo. Ngam madlaw ko nga adda pa naggusto na kanyak. Isu apat check. Adda oras na kanyak. Day tati makagapo nga inaram mo? Wen. Saan mo nga iayatan? Anya ka kadi. Saan ang narigat nga ayatin ni Alice? Makaamu ka. Di ko nam siguro saan nakamakadlaw ka. Saan ka naragsak no kuy-kuyog ka. Mapilpilitan ka lang.
Siguro, dayjay pa'y laasara ti ay ayatan. Asino ti nakaamuam, ti may papankin ni Sara? Saanan anas kan nga ibagak no asino? Ngam agpayso ka di, ha? Isupay laang tilinaon ti puso. Saan ta napagsaritaan ni Sara? Nalpasan ti amin kada kami. Matlagayam. Saan ko mga rudmat akas ta ti pakpakitam kanya? Kasla saan ka anaragsak asyak ti kakuyukuyog mo? Pasensya ka la kuman, Alice. Ala, mangantakit din. Lumami isandag iti makan. Agayatang unay kan ka, Enzo. Iso please. Ayatan na kumaman. Saan ka kumangag panunot itinuan nga ladita? Sika ti girlfriend kon. Iso natural. Sikan ti ayayatak ita. Sapay lang kumatanapod no ka iti dayta nga ibagbagam, Enzo. Rabiin, saan ka makaturog? Sana mapukaw iti panunot ko ni Sara. Isupay lang ti adda dito'y pusok. Saan napukaw ti panagayat ko kenkwana? Mailiw akon kenkwana. Kaya't ko nga awagan kan kumustahin. Ngam amangan no pabainan naklaeng. Ikarigatak latan nga ibaw ing tirik na kinialis. Total, nasingpet mat kanyak. Awan mat ti may bagak kan kwa na. Maturog akit din. Masapa ak ngagbiyahi enton bigat. Agawid na kay lugar mi. Takailiw kumatan ni Papa. Kumusta, iho? Imbagman ta nalagit na ka. Kantagawid ka. Uwan, Papa. Kailiw kayo matan. Ket, kumusta mo ti panagadal mo? Okay lang, Papa. Awan ka di pa'y girlfriend mo? Adda ka iti maudi ato ka iti kolehiyo. Imposible nga awan pa'y girlfriend mo. Addan, Papa. Ngam amuyo ka di. Diyak maawatan ti marikrik na kita. Tapay. Adda mo na a girlfriend ko. Ngam imbreak ko. Gaputawan oras na kanyak. Ita, adda manen sa bali a girlfriend ko. Ngam panagriknak. Tiim mo na a girlfriend ko ti ay ayatek. Narigat ti kasta, iho. San lang at ibagin ti luklukwam. Pati ti girlfriend mo iti agdama. Unfair mo't kunkwana. No saan nga iso ti linaon ti pusom. Anya nga ron ti kasyayatan nga aramidak, Papa. Agbalin ka na pudno iti marikrik nam, iho. Tat magbalin ka na ragsak. Kasum ti agdama a girlfriend mo. Ibagam, nga adda sa bali, alinaon ti pusom. Tapno nawaya kang agsubli, iti sigod a kaayan-ayat mo. Mabainak matan, Papa. Kasanon, no pabainan nak. At least, nakisaw ka kankwana. Awan to ti pagbabawyam iti udi na. No talagang ay ayatem, aramidam ti amin. Ngam no saan nakakayat. Awan maaramidam, no ti mga klon iti kinapudno. Inaramid mo matan ti pamuspusan, tapno masublim. Sige nga rod, Papa. Kasta ti aramidak. Apay nga inawis nak iti day to a restaurant. Adda ka din napatag nga ibagam kanya. Adda, Alice. Kat sapel ako matamaawatan, nak. Anya day ta? Kaya't ko lang tagbalin anapod no itirik nak, Alice. Ngamin, agbasbasulakan ka. No itultuloy ta ti relasyon ta. Anya ti kayat maasawan. Sorry. Ikarkarigatak met ti mangayat kan ka. Ngam talaga saan ang mapukaw iti panunot ko ni Sara. Isupay lang ti linahon ti pusok. Husto ti atap ko, Enzo. Mariknak ani Sara pa ilaang ti ayatam. Alice. Sorry. Nagkamaliak. Inusarnak laang, Enzo. Ngam di ka madanakan. Oray na sakit tinakam ko. Si papaluposakan ka.
Tadyak metla ka sa pulan ti tao itibiyag ko. Asaan anapudno kanya. Adda ka di ka sa pulam? Apa nga inawis na kaamangan iti dayti a restaurant? Umuna iti amin. Kablawan ka iti umadanin na panagturpos tayo. Agyaman nak. Sara, kayat ko ama-amuam. Asaan ka Apolos anapukaw dito'y pusok? Uray na addaanak iti sabali akaayan ayat. Ngam saan ka analipatan? Ay ayatin ka pa'y lahing aging ita, Sara. Enzo, amom ka di anasakitanak una iti naramid mo. Pulos nga awan pan nakaawat mo. Tibagim laang ti pampanunutan. Saan ka may kari iti panagayat ko? Ikan na kumapay iti may sagon daway. Agbalbaliwak. Baliwak dagiti saan mo akayat nga ugalik. Pasensya kan, Enzo. Ngam addan sinong batak nga agar-aron kanyak. Kat naragsakak iti danana. Gaputaman nakaawat unay. Anya? No kasta. Awanan tinamnamakan ka. Nasakit, Mr. Lonely. Ngem awanan ti maaramidak, no saan at ti mga klon iti kinapudno. Daytoy man, ti pakasaritaak. Tuy pagayam mo, Enzo. Enzo pagayam ko, agyamanak iting ka panangibinglay iti pakasaritaam. Ket ti makunak, adal kan kadayta, anapasamak. Nga iti sumaruno, ngayon ka panakirelasyon, ipaay mo, ti pannakaawat mo, iti ay-ayatem. Ta iti relasyon, rumbeng, nga da kinnaawatan, iti tunggal maysa. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pannakaidrama ti pakasaritaan ni Enzo. Manipod probinsya ti Cagayan, tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalica, kan iti madireksyon, Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panangtarabay na imbag nga oras kada kayo amin. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiyag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan nga Eric, manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Nagbalinak abulsek, itinagan ni Ayat. Bueno papagayam. Intay dinggen ti pakasaritaan ni Eric. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Among mat nga agad adalak pay laeng manong. Saanak pa mabalin na makiayan-ayan? Agungat ka di dagiti dadakkel mo? Siyak ti mang papaadal iti bagik. Working student tak. Awan matan bibiyang tiinak kanyak. Tadan sa bali a pamilyana. Nagsinadan iti amak. Matlagayam. Di awan ti lapad no maki-boyfriend ka? Awan tumat lang ti oras ko kan ka, manong. Taagtrab-trabaho ak nga rod. Diyak kayat nga adda makadisturbo iti panagadal ko. Lepasak pa iti panagadal ko sa ak tumaki-boyfriend. No kayat mo, agtulag ta. Anya ti pagtulagan ta? Nusong batan nak, tulungan ka iti panagadal mo. Ngaminton makalpas ka, agkalaysatan ton. Ha? Basta urayin naklakit di amakalpas. Awan pa'y kumati mapasamak iti nagbaetan ta. Tama nga no agsikugak. Wen, di ka madanagan. Basta ikarim kanya ka, siyakto ti pakiasawaam. Sige, ikari, Manong Eric.
Di kasano nga rod. Sungbatan na kon. Uwin manong. Sungbatan kan. Diyak nga rod kayat amanong tiawag mo kanyak. Kayat ko nga awagan nak iti mahal. Takastakmat kan ka. Sige nga rod, mahal. Saan ka pa may kan iti kwarta ita Saan kami pa nagsweldo. Ngem di ka madanagan. Ikang ka iti kwartam, tunggal ag sweldo ak. Kanya nga pare. Aginom tayo manan. Kasusweldo tayo mat. Pasensyakan pare Ronan. Adda pang usarak iti kwarta kita. Sana ka makasurot kada kayo. Kasta ka di. Ay katuna. Mawatan ka. Sige. Intun maminsan tulangin. Sige pare. Ag-enjoy kayo. Tagawid akmeten. Adda akon mahal. Ato iti kwarta ngayong karikan ka. Ay na, agyaman at mahal. Mabit lang at agluto ak. Uray dito'y kan amangan. Tapno saan kan nga gastos iti kanan. Ay na, nagsaya atin ngay mahal. Kasla dya akon mauray ti panagturpos mo Kasla kayat kan nga asawaan ita. Ay, masapul nga agtungpal ka iti nagtulagan ta, mahal. Masapul makalpasak iti panagadal ko. Amok mat day ta, mahal. Kaya't di ka madanagan. Makauray akmat. O sige, agbuya ka pa lang nga ron iti TV dito'y salas. Tamapanak agluto iti kananta. Nay, narabyan kamat asimang patanak ko. Nangan kamin kinitatang mo. Ingka manganang. Nanganak ko nanang. Nanganam ngay. Iti ayan ti kaayan-ayat ko. Addan kaayan-ayat mo? Nanang. Ay kat iyam amumot ang arod kada kami. Bayan nyo. Tay bagak tuken ko akayat yo ama-am mo. Sa dinumot nga iti pagtrab-trabahuan na. Agad-adal pa'y lahing nanang. Second year college na itan. Ala, kat yam amum tungarod kada kami kinitatang mo, anak ko. Apay kano akayat da ka mamam mo? Siyempre, kaayan-ayat ka nga rod. Dirumbang lang amam mo da ka. Saan kumapay nga ita, mahal? Ibagam latan abisi ak. Saan pa'y anak kasagana makiamam mo kadakwada? Amangan numaamuan da si katimang papaadal kanya, kaguradak. Di sandang ibagbaga asyak timang papaadal ken ka. O sige, saan kumapay nga ita? Basta ibagam abisi ak. Insan, imbag ta nasabat ka dito'y dalan. Mapanak ko maijibalayo. Pangaasim man, pautangan nak. Aguregor nga mintay buridak ko. Kat no Sabado pala ang tisangpat ni manong mo. Ay, pasensya kan manang Aida. Naira na nga awan kwarta kita. Kasta ka di. Ay, asino nga tanay at ipagutangak. Agurigor nga min di anak ko. Kasapulan nga ipadoktor ko. Padasam ti agdamag kadag iti daduma kakabagyan, manang. Bueno, umutang kayo kininanan. Adda ka di ijibalayo? Adda, manang. Pinanawak ita ijibalay. Mapan kayo itan, tas saan pa'y apimanaw. Sige man nga rod. Unay kamutan, Eric. Di kalakit din na asyan kin ni Aida. Agurigur ti anak na. Ngam di mo la pinautangan naun. Awan nga rod kwartak, nanang. Anya, pangip-ipanam ngay iti sweltom. Kat agtrab-trabaho ka mat. Kuha nanang. Tultulungak ni Nika iti panagadal na. Anya, tultulungam kat saan kayo pa'y mat nagkasar? Inton makaeskwelan, agkasar kamin taon. Sigurado ka iti dayta? Dayta tinagtulagan mi, nanang. Ay na anak ko. Kita taamangan nulukun na kalaang dayjay ababae. Gumatang ka man iti sidain inton malam, Eric. Pasensya kayong tatang. Ngamawan kwartak. Anya,
Agtrab-trabaho ka nga mawan kwartam? Tultulungak nga rod ti kaayan-ayat ko, tatang. Ay ket saan mo ngamin nga itid amin asweldom Mangibati ka matiti para iti bagay. Agad ano sakpelaing tatang. Sana bale, tainton makalpas ni Nika, agkalaysa kaminton. Kahit adda kwartam nga usaram? Agtrab-trabaho akmet. Di inot nga agurnungak. Ken makabirok tumat siguro ni Nika iti trabaho, inton makagraduar. Amangan no makabirok to iti sabali nga ayaten na. Basta tatang, adda tulagan mi kininika. Pare, panagsusweldo manen. Sigurado, mapanman amin kaninika ti sweldom. San mo't nga amin, pare? Adamot mabati kanya kabasit. Angam kitam lang, pare. Tani, kumut-kutong kan. Ay, im-imutam ngaminan ti bagim. Nalabas samot ti panagayat mo iti dayjay babae. Amangan no ag sakit kay ti daytang araramidam. Kabalak pa iti bagik, pare. Imbag tulaan, inton makalpasan ni Nika. Ay na, pare. Bawasam ti ititid mo akwartakan kwa na. Tapno saan ka marigatan? Amangan ngamin no agkurang ti aramaten na iti panagadal na. Kaasimat. Ha? Kat, sika ngay ngagtrab-trabaho. Saan ka amasyan iti bagay? Di nakpakadanagan, pare, kunakmat. Mahal, kaano ngay ngagpasyar tayo di balay? Agdamdamag ngaminan dagiti dadakkel ko. Kaya't daka kanon ang mamam mo. Kaslang amin mabainak, mahal. Nupod no ngay ayaten nak. Umanugot ka kuma. Amamam mo da kan dagiti dadakkel ko. Sige man laangan. Tapno awan maibagbagam. No kasta, kaano nga ro ti ipapanta? Sikaman, no kaano? Ala, mapanta nga ro inton Sabado. Tata, nana, naimbag amalamyo. Kastamot kun ka balasang ko. Naimbag amalim mo, mait, balasang kaw. Naimbag man ta nakapasyar ka dito'y nanumo abalay, may? Kunang amin ni Eric, akayat da kano amam-am mo, tata, nana. Agpaiso day tabalasang ko. Nang runa, katultulungan na kagayam to'y anak ko nga agadal. Pasensya kayuan, nana. Saan ko apinilit ni Eric? Iso tinagboluntaryo amang tulong kanyak. Working student tak ngamin. Wenmat ngamin nanang, tatang. Masya na kininika. Iso atulong akon. Sana bale, tanagtulag kami mat ngagkasar kami, inton makalpaston nga agadal. Ay, alakat saya atom nga rod ti agadal balasang ko. Tanay, si kamot aminan ti papapanan ti kwarta ti anak may. Napintas mo't gayam ti kaayan-ayat mo, Eric. Ken ubing pa'y maidiligkan ka. Isong harod aswerte akan ko na, tatang. Saan na ka nga ta alukwain na nakaw? Apay ko maalukwan nak ngay. Apay asaan kayo pa'y laeng nga rod ngagden na. Sa kayon to agkasar inton makalpas iti panagadal na. Nagtulagan mi ngamin, tatang, nga urayak makalpas sa kami agkasar. Una, ngam no isukat na kan taon, awan ti maaramidam. Ta saan mo met nga asawa? Pare, apay ngay. Kasla lumuklog magmat ni Nika. Gapo siguro ta saanin nga agtrab-trabaho, kan saan matin nga agpuypuyat. Mabalin na kasta. Angam, si kaitan ti kumut-kutong. Dahita ka di manin ti ibagam, pare. Ay, saan ka kumamasaksaktan pare? Panangisakit ko daytoy kan ka. No siyak ngamin, saan ko agastusan ti babae, no sa anak-anak kasigurado. Awan pa imot napasama kada kayo. Ang gasgastusa mon. Pare, saan na pa'y nga rod akayat ngagden na kami? Taamangan no agsikog kat agad adal pa'y. Katakdram no agsikog. Bayan pare, padasak nga ibaga, ngagden na kami.
Apay no agdenatan ni ka. Kasla nga minsan kon amauray ti panagturpos mo. Nagtulagtan. Saan ka di? Ngaman ano ngay no agdenatan? Itakder ka mat no agsikog ka? Saan ka ko mga agpilit, Eric? Tungpalam tinagtulagan ta. Sa baling arudan ti bagbagada kanyak. Kaslamat pagbalbalinan da kon nga awan nakam na. Sino dagiti mangibagbaga? Dananang kantatang. Uray dagiti katrabahwak. No kastamat lang awan panagtalak da kanyak. Isardeng mo timang tulong kanyak. Tapno agsardeng matan titulagan ta. Ha? Ay, saan amahal? Diya kahit amapukaw ka kanyak? No kasta nga rod. Agtungpal ka itinagtulagan ta. Ken saan mo nga ipilit nga agden nata? Urayam amakalpasak. Wan mahal. Di ka nga rodin agungat. At iti sweldok, mahal. Ay na, agyamanak, mahal. Talaga nga ay ayatan nak. Iso nga ay ayatan ka matunay. Dito yak nga rodin amangan? Ha? Kwa? Saan pa yan nakaluto? Kan sana ka makaluto. Tanasakit ti ulo. Anya? Agpa-check up ka, mahal. Amang ano anyamat daytan. Di nakpakadanagan. Yinanak lang daytoy. Iso nga agawit kan. Tapno makainanak ang masapa. Kasta ka di? Sayang Kaya't ka kumapay ang makasango ita amangan. Mailiwak nga minan ang makasango ka amangan. Di ka madanagan. Inton maminsan kan amangan ditoy. Apay akas di ngagpayso ti bagi ni Nika. Saan matasigod akas jay? Kas lalumukluk magmatan. Kan saan na kon ngaw-awisan amangan iti dagos na. Sabalin sa dayto yan Sapay la kuma. Tas saan apumudno ti atap ko? Nakarikap mo ti dagos ni Nika. At da bakit iti arubayan? Agdamagak man. Naimbaga malam yun, nana. Agdamagak ko ma. No napanandyag nana dito'y abalay. Ni Nika? Nagawidan iji ayanda. Ngamin, masikog matan. Anya? Masikog ko na yun, nana? Wan. Amuyo ka di? No asino tinakasikog kan kwa na? Ay na, Barok. Pada na matlaang nga agad-adal tinakasikog kan kwa na. Ilamlam mga samot jay lalaki. Kasta tinakunana kanyak. Sino ka kaday? Ape asap-sapulam ni Nika. Kwa na. Bisita kuma. Ang nagawid mat gayaman. Agyaman na ka, nana. Ay, dawitan, taibagbagakan ka, pare. Tiyawanan ba'y na babae? Masikog mat gaya, madyak napuputan? Nagkwartaan na kalaan, pare. Ngam kinapudno na, saan na kang ayayatan? Anya tiyanamida kita, pare. Kasano ang mapasublik ti kwarta ang nabusbus ko kenwana? Ay na pare, awan kasuratan ang nagpinirmaan nyo. Kasano nga'y ang maisubli ti kwartam? Bayamon pare. Katinton maminsan, amumton. Saan mo agastusan ti babae, no saan mo paymat nga asawa? Inimimutak ti bagik pare. Kinuray dagiti dadakkel ko. Tapno lang at damaited ko kenkwana kwarta. Yung kastoy matgaham ti aramidan na kanyak. Gusto daytan pare. Panunutom langan at tulong munday jay kenkwana. Ken saan ka nang loko iti pada matao? Konsensyanan day jay, pare. Aging gaita, Mr. Lonely. Saan ko pa'y la malipatan da ito'y apasamak iti biyag ko? Ket ingkarik iti bagik,
Ano makabiro kak tuman, iti babae nga ayatek manen, ikasarkon nga umuna. Tuy pagayam mo, Eric. Eric, agyaman iti daytoy apakasaritaam, ket ti makunak, lalaingam ton ti agpili iti ayatem. Kitaam tay babae, nga amuna kamet, nga ipatag. Asaan ket, nga usaren nakalaeng. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam ang nagpailinge di tinagan nga Eric, manipod probinsya ti La Union. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Kan musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kan daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan nga Erika. Iti probinsya ti Isabela. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Awagan nak itinagan nga Erika. Kaya't kumat apay drama da iti pakasaritak iti biyag. Ket sapay la kuma, tapakapidutan iti adal, dagiti padak nga agdengdengeg, iti programam. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Erika, diti programa tayo, Dear Mr. Lonely. Ma'am, tulungan kan. Nadagsan na tayo magbagkatam. Wan man, kan goods nga min daytoy kan. Nadagsan na talaga. Adugaya man tinakapila dito evacuation center. Ibagkat mo latan ijating nga. Tapno marugyanan ti relief operation. Yes, ma'am. Erika langan tiyawag mo kanya. Bumaketak di tamam nga awag mo. Italaan nakita ka First time ko kas volunteer. Isumot lagayam. Dito ka diti pangidiswak. Wan, di talatan. Adupay nga may tinaskan ama idiskarga ijevan. Kasta ka di. Awan gaya, siyak ni Melvin. Ala, sakon ti mapan mang bagkat. Agyamanak, Melvin. Agyaman kami itinwaras yo kada kami arilip gods, ma'am. Awan anyaman na, tata. Ay, dakkel tulong kada kami dayto inyegyo arilip gods. Wen tata, kat pagyamanan tayo ti Diyos, taadalat tatulong ama ipaay kadagiti kas kada kayo a biktima ti bagyo. Wen nga rod, ma'am. Ala tata, agan-anad kayo lata, Salwadan nyo ti salon atyo, nang runa lakay kayon. Nalaka nga agsakit dagiti nataengan. Wen, ma'am, kat agyaman kami. Ay, nabanugak si ka. Nagadungamin dagiti winarasan tayo iti relief goods. Sino kumangay ti saan amabanog? Amom? Rewarding ti kasto nga aramiden tayo. Oray volunteer tayo laeng. Ado dagiti matulungan tayo. Nang rona no kastoy akalkalpas ti bagyo. Ay, Erika, italaeng amakitak dagi alalaki. Diyan nakalabaga ti t-shirt na? First time na kano ti ag-volunteer. Melvin tinagan na. Isumit lagayam akasla mababain pa hilaeng. Wen nga rod Ay, mabit lang Ikak man iti kanan na. Okay. Melvin, ingkalatan mangala iti kanam. Saan ka kumangag babain? Ay, awan pa ngamin amok dito Sikapay la Amin kami dito, kat gagayam mo. Isong nga ikatamday ta pa nagbabain mo.
Oh, mangan kan. Tagawid akmatan. Ay, nabanogak. Idi pa'y lang amin kalman amang mangted kami iti relief goods. Napigsa ngamin dyan, di malapo sa bagyo. Erika, kaya't mo nga'y tulog ka inyo balayo? Ha? Nakababain mo't kan ka. Sige kitin. Ibagam lang, no sa dino ti balayo. Masyanak karag iti biktima ti bagyo. Aging gaita, awan pa ilat kuryente. Wen nga rod, dayta ti rason no apay anak volunteerak. Gaputa maasyanak kadag iti tattao. Kita man langan niya. Pinagsarak na tati langit. Gaputa adaan ta ti may sa apanggap. Ti panang tulong ta kadag iti agkasapulan. Makabanog. Talaga ang mapuyat tayo. Wen gayam, agyaman na kita'y kasi katinang bagkat kadag iti nadagsan. Pakaragsakak ti tumulong. Anyan tumarin nga oras nga kikita tayo ton bigat. Sa anak pa'y lama ka umain ton bigat. Taas si kaswag ti birthday ti anak ko. Manot tawan na? Pito? Asidagdagaya man iti balay mi. Kanayo na kalumapas dito ya? Kasta ka di? Awisan ka iti birthday ti anak ko. Umay kanto. Amin a volunteer, umay da. Iso masapol nga umay kamat. Apay nga agungat ka. Asano? Mapan ka volunteer. Ngam ti hawag ko, di mo pa'y masungbatan. Benji, nabanugak. Iso apang nga asim, saan ka kumanga agungat? Saan taman langan nga agsarita, nukas tamat lang nga nabanug ka. Isagsaganak pa iti birthday ti anak ta. Uray saanen. Makapawan ganas ka kasarsarita. Kanayon lakit din akasta ka, tunggal agtungtong ta. Gapo iti dayta pa nagvolunteer mo. Anya nga iti magana mo iti dayta. Amin nga oras kan panawon mo, ipapaay mo iti dayta akalukwan. Saan akalukwan daytoy abanag, Benji? Kan ad-adda asaan apa nagsayang iti oras? Sige. Kasta, ipilit mo lata ti rason mo, Erika. Dandanin mapukaw ti panagan-anos ko. Iti saan mo apanagaw awid iti mano atawan. Kaya't naasawan, naumakan. Ay, pasensya ka na, naaldawanak. Intulod ko pa ngamin ni Junior ija eskwilaan. Maawatan ka, Erika. Kandi ka madanagan. Imbaon ko ni Melvin iti pangalaan na kadagiti relief goods. Simbang putan ni Melvin? Wan, iso ti kasapaan. At damang amin lugan na. Sa bagay. Naanos man day jay, uray no kabarbaro pa'y laang. Wan, nagsarsarita kami itay. Kat manager gayam ti bangko ti asawa na. Kasta ka di? Wan, ay timot gayam ni Melvin, iso a work from home. Nagmayatabyagan niya. Iso matlagayam ang mabalin nga ag-volunteer lata. Ang tinakasang na istorya na kanya. Awan gayam anak da iti lasot ti pito atawan a panagdanada iti asawa na. Ado ti kakasta. Ang addan to lata Iso ka no ti rason no apay ang nag-volunteer. Tapno addamat pa kabisbisyan na iti biyag. Amom, Erika? Limbag-an tiriknak manipod nag-volunteerak. Nasayat, ano kasta? Mayat gayam tirik na makatulong kay ti pada matao. Nangro na pa'y karagitag kasapulan. Wen iso nga daakmat dito ay. O anya ngay. Kaano ti birthday di anak mo? Tapno makaisagana ak ay ti regalok para kenkwana. Hello? Saan ko ang makita day tarupam? Agbid-video call tamat Aday ta. Ay unay kamatten. Agpustura kamat ano kasarsarita na. Di kan sapay nakapagsagaysay.
Ado ti as-asikaswag dito balay. Tainton bigatan ti birthday ni Junior. Numapan ka ag volunteer, nakapustura ka. Angam no ka video call na, di ka pa'y makapagsagaysay. Nuuyawan naklaang, i-off ko lang ti video call. Relax. Sigamat, di ka lang maangawan. Saan ka kading agong umatakasta, taad-adda pumangit ka. Kayat mo at talaga apirigyan ti mood ko niya. Joke ko lang, kunakmatkan ka. Seryoso ka launa yan. Anya ayat ti kayat mo nga ibaga. Ado pa ti asikaswag. Dahito yan dyan ay bayag nga inururay mo. Ipawit kong ti kwarta para iti panag-birthday ni Junior. Kasta gayam ti panang ipagarup mo kanya ka? Agur-uray lang iti kwarta? Agindi di ka pailaan. Mapan mo to i-withdraw intong bigat. Igatangam iti kayat na regalo. Tapno uray at dayuak, marik na nalatta ti presensyak. Sige, mapan kon to i-withdraw. Nagadumot gayam ti inimbitaram a bisita iti dayto a birthday ni Junior, ipag. Wen manang. Dagitin samot padam a volunteer dagito eh. Imbaglaki din ta saan ka nagimbitar iti ado a kakabagyan mi. Manang, ado pa iti asikaswak a bisita. Ayan na ngay gayam ni Junior. Dayje makiay-ay-ayam. Sige, mapan ko man iti dati regalo ken ko ana. Ay, nakababain mo't kan ka. Sikamot na ti agas asikaso di ti kusina. Ay na, sige lang. Kastoy at talaga ti volunteer. Ay, saan ka nga agkatawa? Nasaan akas ka rin at titulong yung kanyak ita? Kat, asino pa nga iti agtitinulong no saan ada tayo mo lang. Ay, ningay gayam Melvin. Awan sapay. Sambutan na kano. Amom, nagapada kano kini misis na. Ha? Taapay. Kasdi kano ti ugali ni misis na. Gapo siguro tawan anak da. Insecure siguro. Ay, no kasta? Amangan no saanan ang makaumay. At damat gayam parikot na niya. Uray no ko na mga ado ti kwartada. Ken napintas ti taray ti karirda nga agasawa. Saan ako na tumulong pa'y, taado mo ti volunteer akakadwa, mamang tulong kan ka. Wan manang, uray saanan. Ibagam to ko nila kay mo nga imayak Agdamag to maninday jay. Wan, ibagak to day takan kwa na. Da ka matumtumad tan dya regalo ka ni Junior. 500 plus matay jay Agyaman na kiti regalo manang. Damagam to man gayam no kaano nga agawi ti asawam. Sa nga pulo na tawan na iti abroad. Di nan samatan malagip ti agawit. Hay, nalpas matlaangan ti selebrasyon ti birthday ni Junior. Wen nga rod, ay na, agyaman na kada kayo Jack na bailan nga inaramid dagitoy, no awan kayo akakadwak anang tulong kanya. Si Kamat. Ni, adda si Mardeng alugan di tabatog. Kasino nga ta? Pasensya ka na, Erika. Naladawak nga imay. Saan ka nga agkid daw iti dispensar? Maawatan ka. Inkarit nga umayak. Iso nga abdaak kita. Jak ninamnama tinapasamak. Apay nga bin. Jaka mo nonaskan nga istoryakan ka. Nulakit di tagtalag ka kanyak. Apay kit din asaan. Nagapa kami ka ni misis ko. Apay? Awan pa'y anak mi. Dati amok arason. No apay nga agim imon. Kasta talaga. Ewan kaya. Ayan ni Junior mo. Itad ko man na ito regalo ken ko na. Nga oray nun naladawan. Hello, Mary? Hello, Erika. Ay na, nagpigsa man nanda ito abagyo.
Sigurado, adumanan ti maapektaran ang kalugaran tayo. Wen nga rod. Nangag ko iti radyo. Adumanan dagiti evacuees. Agdesisyon kan mapantayo ka di manan tumulong. Wen ngam orayan tayo pa'y ako mapsot ti bagyo. O sige, pagsaganaak nga roden, dagiti kakadwa tayo a volunteers. Wen, ibagam nga agsagana dan. Ni Melvin, ayabak ka di pa'y? Apay kit din asaan? Panagkunak, problema iti kasta unay, gapo iti marriage life na. Nasaysaya at nuurnusin na pa iti amin, sakbay nga umay tumulong. Sa bagay, adakan kwa na, no kayat na ti umay ag-volunteer. Warasan nyo amin dagiti nakapila, takaasi damat. Dagiti senior ti unain nyo. Erika, kunak no saanin nga umay ni Melvin. Ha? Adda? Dayjay Aywan. Imbagak mo't nga oray saanin nga umay. Kumusta da nga tankin ni Mrs. na? Diyak mo Mga tayo pa'y, tapno ada pamiksa tayo at tumulong manan inton madamdama. Wen, ma'am. Oras ka, mga kamad. Wen. Erika, adto ti ka na. Agyaman Melvin. Ibagbagam ka rin iti kakadwa manganda. Ngamsika, saan ka matamangmangan? Di nakadi pa kadanagan, Melvin. Apay ko maasaan. Konsernakan ka. Kasanon mo, agsakit ka. Diyak kayat nga dadaka sa mapasamakan ka. Ay, sika talaga. Concern ka kanya? Kunam siguro nga agang angawak. Udno ti ibagbagak. Hindi damo, kayat ko lang ti tumulong. Isa nagdesisyonak nga ag-volunteer. Ngamita, si kanti may sapay arson, no apay ang nagtali na idak litoy. Melvin? Amok adakas dati marikriknak. Agayata kon kan ka. Pasensya kan, Benji. Italaan na song batak ti awag mo. Hindi pa'y lakalman nga awagan ka. Ngam apay nga itakalanga sa mumbat. Pasensya kan, kunakmat. Ni Junior, apay abinay am animanang ko ti mga iwan kan kwa na. Nadamag mo ka di, nga adda napig sa abagyo ditoy? Ket, nag-volunteer ka manen? O ita, may saka na banwar? Diyak kayatan ti agsao. Makabandog ti kastoy. Kastoy latan akanayon ti pagapapaan ta. Asikaswon ni Junior. Day talaangan ti responsibilidad mo. Ngam di mo pa'y maaramid. Anya a klase ka nga ina. Oray kasano. Asikaswak mat ti anak ta. Melvin, agyaman ta dinagasnak ijabalay mi. Amok kami nakasapulam ti pagluganan. Sikalata ti pampanunutak. Ngam, amok asana mabalin nga ituloy ko na ito ariknakan ka. Melvin, agpadata nga at daan pamilya. Amok na ita. Itulod ka ija evacuation center. Ngam saan ako na dumsaag. Agsardeng ako nga ag-volunteer. Taapay. Gapot adya kayat anaan-anay amat nagdiriknakan ka. Amok akasapulan na ka ti pamilya. Kanaskan mat nga ornosak ti relasyon mi ka ni misis ko. Kasayaatan dayta a desisyon mo, Melvin. Kat agyamanak iti amin ana itultulong mo. Kalpasan ti sumagmamano atawen, nadamag ko nga addan anak da Melvin ken ti asawa na. Nagfurgud mata nilakay ko ket makunak, anaragsak kami itan asa nga pamilya. Tuy pagayam mo, Erika. Erika pagayam ko, maragsakan tanabukal matlangan ti pamilyam. Ken kastamot ti pamilya ni Melvin. Ket ti adal ditoy, pilyen tinalintag adalan.
ken nasayaat nga aramid, ket agbunga met, iti nasayaat, ken natalina ay abiyag. Bueno papagayam, maing ka nangagan, ti pan nakaidrama, ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinge, di tinagan nga Erika, iti probinsya ti Isabela. Tampok dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Elena Nudo, ken iti matireksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician, Leonard Ribotazo, ken musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.